Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga bon dia, felis fin di siman pa bo, felis djabierne. Mi ta contento cu mi por te atrobe pa nos por comparti e palabra di Dios hunto cu otro. Dios tin algo special di bisa bo awe meinta. Awe meinta mi kier a saluda dos dama masha bunita, dos bunita creacion di Dios. Mi kier a saluda awe meinta Suhaili Epistola y Romaida Stacia. Dios bendiciona boso. Dios cuida pa boso y yena boso bida cu hopi mas bunitesa. Dios bendiciona boso un dia bendiciona y un feliz fin di siman. Cuida curpa. Awe nos ta na 28 di november 2014 y awe e titulo di nos devocional ta Soñonan Kibrá na Pida. Y esaki ta experiencia di Maria de Pilar Calle de Hengen for di Uruguay. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor, nos ta gradisí bo p'e dia. Danki, Señor, pa bo refugio. Danki pa bo fortalesa. Danki, Señor, ku bo ta un Dios ku ta kla pa yuda nos den tur momentu, den tur sirkunstansia, den tur momentu di nos bida. Señor, na e momentunan aki nos ke pidi bo pa bo por papia ku nos. Duna nos un palabra ku ta animá nos i kurashá nos p'e dia aki. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 46, vèrsikulo unu, Dios ta nos refugio i fortalesa, un pronto ouksilio den tempu di angustia. Bo a yega di sinti algun bia ku bo soñonan tur a wòrdu kibrá? Hopi persona ta pensa ku si nan soñonan no wòrdu konkretisá inmediatamente, ku nan lo no logr'é mas. Nan ta stòp di disfrutá di loke nan tin den nan man i di loke nan ta bibando na e momentunan ei. Nan ta pone nan konfiansa den sirkunstansianan, den suerte òf den nan propio kapasidat na lugá di depositá nan soño i nan proyektonan den e mannan di Dios. E konsekuensia ta strès, sufrimentu, desilushon i e sensashon di frakaso ku ta imposibel pa kambia. Bida ta bira difísil, yená ku doló, sintimentunan negativo, sintimentunan di víktima i sufrimentu. Nan ta sufri asina tantu ku nan no por mira lus di un dia nobo ku alegria ni ku speransa. Nan tur ta wòrdu kanselá. E pensamentunan negativo a ranka tur nan soño i nan proyektonan nobo i nan gana pa sigui lucha. Falta di forsa ta amargá nan i apsorbé nan. Amiga, si un soño di bo wòrdu kibrá, esei no ta nifiká ku bida a bai kuné. Señor Dios lo duna bo mil mas kaminda bo no ta mira ningun aworakí. Solamente bo mester tin fe i konfiansa den bo Tata, i si ta nesesario, bo Tata lo uni bèk e pida di bo soño kibrá na otro i duna bo algu mihó. Algun dianan pasá mi tabata reflekshoná tratando na kòrda kuantu soño di mi a keda sin realisá. Mi no sa, pero mi a pèrdè konteo. Solamente mi sa ku ora mi a entregá mi bida na Dios, mi a realisá otro plannan ku ni sikiera tabata den mi plannan ni mi no por a imaginá nan. E bendishonnan di Dios a kai riba mi bida di un manera milagroso i sorprendente, i si mi no a konfia den e amor ei, lo mi a stòp di mira i disfrutá di tur loke Señor tabata tin pa mi i mi famia. Un di mi soñonan tabata relashoná ku mi karera. Ora ku mi tabata serka di bolbe kontinuá ku mi karera, mi mester a laga nan pasobra nan a bolbe kambia nos di pais i esei a bira imposibel. Kuminsá tur kos atrobe for di sero. Asina tantu aña di estudio, asina tantu oranan di lektura, asina tantu anochinan sin drumi i mi soño a bolbe keda patras. Te ainda mi no a logr'ele, pero mi a logra otronan sí ku a permití mi mira loke ku den promé instante tabata skondí for di mi bista. Amiga, no bandoná bo soñonan. Si tin algun di bo soñonan ku a kibra, entregá e pidanan kibrá den e mannan di Dios, i E lo duna bo un soño nobo i un soño mihó. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa su Palabra i nos ta gradisié ku ounke hopi di nos soñonan no a bira realidat, laga nos konfia ku e mihó ta na kaminda. Dios lo sòru pa esei. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki, Señor, ku Bo ta nos fortalesa i ku Bo ta un yudansa pa nos den e tempu di angustia. Señor, hopi di nos soñonan no a bira realidat. Hopi ta e kosnan ku nos a anhelá den bida pero nos no a logra nan. Pero no ta p'esei tur kos ta pèrdí. Señor, nos ta pidi Bo pa Bo duna nos algu mihó. Laga nos komprondé i mira, Señor, ku Bo tin plannan mas grandi pa nos bida. Guia nos i bendishoná nos awe i laga ku nos mente por keda positivo i konsentrando den Bo. Nos ta pidi tur esakinan den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amiga Dios bendishoná bo un dushi dia pa bo. No preokupá pa nada pasobra nos Dios ta proveé pa tur loke nos tin mester. Kòrda kuida kurpa i nos lo topa mañan ku Dios su poder. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Specialmente.